ndifuna ndikuuzeni kuti pamene namsongole wadzaza dziko lino ndipo akuonekera dziko lino, Ambuye Yesu Khristu akuyankhula ndinu ndinu kuti ndadza ine kuti mukhale nawo moyo. Tikulandirani nonse ku uthenga wathu wa lero. Uthenga wa lero mutu wake ndi namsongole pakati pa tirigu. Namsongole pakati pa tirigu. Ndipo tiwerenga kuchoka m'buku la Mateyu chapter 13, ndipo tiwerenga verse 24 kulekeza 30. Mateyu 13 kuyambira ndime ya 24 kulekeza pa 30. Fanizo lina iye anawafotokozera iwo nanena, ufumu wakumwamba ufanizidwa ndi munthu amene anapesa mbewu zabwino m'munda mwake. Koma mmene anthu anali nkugona, mdani wake anadza nafesa namsongole pakati pa tirigu nachoka. Koma pamene mmera unakula nubala chipatso, pomwepo anaonekeranso namsongole. Ndipo anyamata ake amwini nyumbayo anadza nati kwa iye, Mbuye, kodi simunafesa mbewu zabwino m'munda mwanu? Nanga wachokera kuti namsongoleyo? Ndipo iye ananena kwa iwo, munthu mdani wanga wachichita ichi. Ndipo anyamata anati kwa iye, kodi mufuna tsopano kuti timuke tikasonkhanitse uyo pamodzi? Koma iye anati, iyayi, kuti kapena mmene musonkhanitsa namsongoleyo mungazulenso tirigu pamodzi naye. Kazilekeni zonse ziwiri zikulire pamodzi kufikira pakututa. Ndipo nyengo yakututa ndidzawuza akututawo, muyambe kusonkhanitsa namsongole, mumange uyu m'mitolo kukamtentha, koma musonkhanitse tirigu m'nkhokwe yanga. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani pa cha mawu amene tawerenga. Mzimu Woyera tikupemphani kuti pamene tikugawana mawu amenewa, inuyo mulowerere mitima yathu, komanso ndikatha kuwapangitsa mawuwa kukhala moyo ndi kupitiriza kuchita zomwe inu Mzimu Woyera mumachita. Mu dzina la Yesu Khristu, amen. Namsongole pakati pa tirigu. Ambuye Yesu Khristu amakonda kupereka mafanizo ndi cholinga chofuna kuphunzitsa kapena kufotokoza bwino mfundo imene akufuna kuti anthu adziwe. Ndipo apa tikuona Yesu Khristu akamba za fanizo la namsongole komanso tirigu. Tirigu tikumudziwa ndi mbewu imene tikakolola timatha kugwirisiranso ntchito kupeza ufa wa tirigu umene anthu amapangira bread kapena zina ndi zina. Namsongole ndi udzu woyipa, udzu umene munthu sadzala, udzu umene ndiwononga, koma umaoneka ngati namsongole ukakhala umafanana ndi tirigu ukakhala kuti sunakule kwambiri. Ndi fanizo limene Ambuye Yesu Khristu akutipatsa lero akunena kuti mwini munda anadzala bwinobwino munda wake tirigu ndi kumaliza. Koma atadzabwera ntchito ake kuzayendera munda, anadabwa
kupeza kuti namsongole watuluka limodzi ndi tirigu. Ndipo anamfunsa mwini munda, kodi suja mudadzala mbewu yabwino, nanga namsongoleyu wachokera kuti? Ndipo mwini munda ananena kuti wachita izi ndi mdani wanga. Antchito aja anampempha mwini munda kuti kuli bwanji timchose timdzule namsongole yonse. Koma mwini munda ananena kuti ayi, musatero, chifukwa mwina mukamadzula namsongole mudzulira limodzi ndi tirigu. Zilekeni namsongole ndi tirigu zikulire limodzi, koma pokolola ndi pamene ndizasiyanise kuti namsongole akaotchedwe akatentedwe ndipo tirigu akasungidwe. Fanizo ili ndi fanizo lalikulu lamphamvu limene likhoza kuphunziramo zinthu zambiri. Ndipo kwa lero ine ndimafuna kuti tiunikiremo zinthu zitatu zimene takuphunzira ifeyo ngati anthu okhala m'dziko lapansi kudzera mu fanizo limeneli. Chinthu choyamba chimene tikuchipeza kudzera mnkhaniyi ndi chakuti tirigu ndi namsongole ali munda umodzi. Mundawu ndi umodzi, chifukwa minda inakakhala yosiyana sichinakakhala chovuta kwa mwini munda unene loke munda umenewo ingosiyana. Koma tirigu ndi namsongole ali munda umodzi, ndipo mwini munda akuti zileke zikulire limodzi. Abale anga okondeka, m'dziko limene tikukhala ndi munda wa Mulungu. Mulungu anatiyika ife kuti dzala ife ngati mbewu yake m'dziko lino, ndipo ndi cholinga chake kuti ifeyo tikaonekere, tikashayine, tikazindikirike ngati osankhidwa ake. Koma zindikirani kuti mmene tili kukhala m'dziko momwemu woyipayonso naye wayika ake. Baibulo limanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja pakuti woyipayo wachikira komweko. Tizindikire kuti pamene Mulungu watituma kufalitsa uthenga m'dziko ili, kumchitira umboni m'dziko ili, woyipayo ali m'dziko momwemu ndi cholinga chofuna kuononga ineyo ndine ngati osankhidwa ake. Iye khumbo lake ndilofuna kugwetsa, kuononga, kusokoneza zonse zimene ineyo ndine Mulungu atipatsa kuti tichite. Ndi chifukwa chake tikamatumikira, ndi chifukwa chake tikamakhala musiku, tizikhala maso kudziwa kuti m'dziko ili woyipa ali momwemo. Mawu Mulungu ku Yohane chapter 10 verse 10 akunena kuti pakuti iyeyo sidzambala koma kupha, kuba ndi kuononga. Sibwerera china ayi koma kupha, kuba ndi kuononga. Koma Yesu Khristu akuti koma kondwerani pakuti ine ndadza kuti mukhale nawo ndi moyo, moyo wake wochuluka. Ndifuna ndikuwuzeni kuti pamene namsongole wadzaza m'dziko lino ndipo akuonekera m'dziko lino, Yesu Khristu akuyankhula ndinu ndine kuti ndadza ine kuti mukhale nawo moyo wochuluka, moyo wodzaza, moyo woti ukaonekere kuti ngakhale namsongoleyo alipo, koma Yesu Khristu afuna kuti moyo wake uonekere mwa inu ndine. Chachiwiri chimene tifuna tiphunzirekonso ku fanizo limeneli ndi chakuti namsongoleyu wadzalidwa pamalo amodzi ndi tirigu. Munthu akamadzala mbewu amayika malo kapena kuti mapando
pamakhala aigapa ndani yopo mazadzala nasongole sana zadzale pakati pa mapando awa koma anadzala pamalo omwewo pamene payikidwa tirigu amadzala mapando momwemo malo momwemo mwayikidwa tirigu. Iliyo ndine Mulungu atika malo osiyana-siyana amene ndi mapando osiyana-siyana amene ndi malo odzalidwa osiyana-siyana. Ena ino muli kuutumiki, ena ino mukugwira ntchito, ena ino muli pa sukulu, ena ino mukuchita business, ena ino muli malo osiyana-siyana. Kwina kuli konse kumene tiko tidziwe kuti ndi mapando kapena malo amene Mulungu adzala ndi kutibalalitsa kuti tikakhale. Koma zindikirani, ku business kumene muliko, kutumiki kumene muliko, banja kumene mulimo, kusukulu kumene muliko, woyipayonso naye wadzala ake momwemo. Sana siyanise kuti awa malo awa koma nayenso akudzala momwemo mmene muli anthu a Mulungu. Ndi chifukwa chake inuyo ndine tikuyenera kukhala maso kuti nthawi ina iliyonse pamene tili tizidziwa kuti woyipa akutisata, woyipa akutifunira zoyipa, woyipa akufuna kuti tigwe, woyipa akufuna kuti tichite manyazi, woyipa akufuna kuti tiyaluke. Koma ndikufuna kulimbikitseni mtima pakuti tikazindikira kuti woyipa yali pamenepo ife tidzalimba. Paulo ananena kuti pakuti ife tizindikira machenjerero ake awoyipayo. Sitingazindikire woyipayo ndi nkhope chabe kapena ndi malo chabe, koma zochitika zikhoza kutiunikira kuti uyu ndi woyipa uyu. Ndi chifukwa chake pena timadabwa zotheka bwanji anthu anali kukwaya abwera atayambana, zotheka bwanji anthu akuchokera ku chechi limodzi abwera atayambana, zotheka bwanji anthu ali ofesi imodzi koma akwirana, zotheka bwanji anthu ndi munthu ndi pachinzake koma kuchita na misechi chifukwa kuti woyipayo wadzala mosemo. Ndipo zinthu zikamayenda sakondwera, amafuna kuti zinthu zipe. Iniyo ndi anzanu achasibwezi mudadana, koma woyipayo anadzala kenaka kamene kana kudanisa. Pamene zimayenda bwino mukamaseka, mukamathandizana, mukamachita zinthu zonse limodzi samasangalala. Amafuna akupatuleni mukhale mukulira, mukhale mukudandaula. Ndicho linga cha Namsongole amene waponyedwa ku chiko, amene waponyedwa malo osiyana-siyana. Chinthu chachitatu chimene ndimafuna tionekonso kuchokera ku fanizo limeneli ndi kuti Namsongoleyu ali kuwambiri. Mwini munda uja anakaona kuti Namsongole amene wamera mmundamo ndi wochepa, mwina wamera mbali imodzi ya munda, nkuteka akanalimba mtima kunena kuti munda mbali imene tingochotsani popeza kwina kusiku naonongeke. Koma anali wambiri, ndi chifukwa chake mwini munda ananena kuti kuti muzule Namsongole ndiye kuti tizulaso tiononga tirigu. Namsongoleyu alipo wambiri. Ndiye kuti inu ndine tikamakhala tizidziwa kuti pamene lero ndikulimbana ndi vuto ili sili kutanthauza kuti mapeto amavuto onse ndathana nawo. Tilipo akhristu ena pamene tikulimbana ndi vuto tikupemphera, tikudalira mawu, tikusala kudya, ndipo vuto lija tikapemphera ndikuligonjesa timakapachika Baibulo ndikatasa kuti ndipume. Iyi ndipume, tapemphera ndipume. Pamene tikuti ndipume bali woyipa wakatenga sitepe ino akubwera soko ife kumadapo kuti
koma mene napempherera muti mene nangonjeshera muti ndingalandireso zovuta zinangati zimenezi. Woipa sakukhala pansi sakugona akabwera ndi yesero ili akabwera ndi chivuto ichi ndipo ife tikachigonjesa amapita amakapangana kuti akabwereseso china. Ndi chifukwa chake inuyo ndine kupambana kwa lero kusatipangise kukhazikika koma kupambana kwa lero kutilimbise mtima kuti tichokenso pa mulingo tikafike pa mulingo wina. Pamene woipa akusintha magiya kuti ngati anayendera giya 1 akabwera ndi 2 inuyo ndine nafeso pemphero lathu lishite la giya 1 tiyambira 2 akamabwera atipeze tili ready. Osati akubwera ndi giya 5 ife giya 1 muja tili naije sizienda tizamwesa mbuye woza kulubirika. Matu unapembera kumakapembero kake nikozizira kapempero unakamfa ku crusade 1970 unangukagwira kuti kumakapembero kani mphamvu ine kanali kamphamvu koma sikangakhalika mphamvu zaka zonsezi mwakwenda nako kumakwenda no ini kapempero kanakagwira kabusa kanga inde kanali kamphamvu nthawi imeneyo akubwera ndi migugudu za mtundu wina. Kuli technology masiku ano zinthu zikusintha naiso wipa kupanga naye technology akubwera zikusintha kubwera kuwaza kovyosa muona udamu kuti wachukira kuti technology wadusa ndingati wadusa imviso tiduse kulusa kwatu ndi umu osati nthawi zose pachiyambi panalima kama ulinga bai pachiyambi panalima pachiyambi panalima ukuti upemphera mbuye pachiyambi panalima kuti Bible seri ndi pachiyambi panalima palibe zina. Tiye chipake tikunena kuti nasogoleredwa mbiri tikuyenera ife yoshu kuchilimika singamute patoka kudalira kuti kapena yayi paja ndinali kula mpingo lero ndine mbusa ndi pemphero la chibusa palibe pemphero la chibusa palibe bishop prayer pemphero ndi pemphero nkholokhala mbusa kumupemphera pemphero la mwana sizi matengera udindo kwa ndine deacon na wa pray ndi pemphero cha deacon palibe pemphero la deacon ngati mau awa sakhala mwayi ngati mau awa sakhala pemphero la Mulungu wamkulu limakhangati la mwana oyipa amalisiwasho kupemphera satana kumangoseka kupemphera ziwanda kumangogwira na manja kusanga tamva ndipokoso kuti pokoso pemphero usachita nalo mantha nasongole wachuluka ndipo pakufunika ino ndine tsiku ndi tsiku tindalira mbuye. Davide atakumana ndizothodwa Davide atakumana nazo ananena pa Masalimu 23 Yehova ndiye mbusa wanga sindizasowa. Anadziwa kuti ine kuthawira kwanga ndi Yehova. Anadziwa kuti ndingakhale ndingayende munthuzi kwa imfa sindiopa chifukwa chani pothawira papo ngadili napo ndiye Yehova. Inuso ndine ndifuna tikuuzeni kuti ngakhale nasongole wachuluka ngakhale nasongole asinthe mapulani ngakhale nasongole abwere mwa njira yanji koma Yehova ndi mbusa wanu. Ndipo mukamkhulupirira Yehova amene mukamkhulupirira mbuye amene angakhale zivute zitani inu muzapambana. Maisha atabwera atasogera mawa atasogera chaka cha mawa koma inu ndine tikakhala mambo wathu Yesu Kristu ndikundalira iye amene ali anagonjesa kale zonse tidzapambana. Ndikulupira kuti okondedwa mwadalisika ndi uthenga umenewo. Woipa sali kutali ali pafupi kwa munda wake ndi omwewo umodzi mpandiro wake omwewo komanso ndi wa ochuluka. Zikufunika inu ndine tikakamire ambuye ndikukhala ndi chidwi ndi mawu ake kuti woipayo ngakhale azipanga zake koma zisamaoneke zizioneka ndi za inu ndine akuti tu zisiye zikule limodzi chifukwa potuta zipatso zimene zidzatuluke mu tirigu ndi zipatso zimene zidzatuluke mu
nasongole ndizosiyana nchake munda mwini munda nana uda potuta pamene siyanise mitengo itakufanana zonse zitakufanana china chilichonse zikhoza kufanana koma potuta zizasiyana. Ambuye akudaliseni pamene inuyo mukulimba mtima osasamalazana nsongole kundalira Yesu Kristo kuti tikapambane. Amen.